Bona tete na bona yeye edube ebe na Yehova muwekeda moi na wase. Ndedao ebe dongola su o dina la mo tete muna na ndimsangi. Amen. Onyola bon bwa wenge di malandelanga o kalata bebisedi epasa boso mwemba mulonde lombi nde na dimalanga mo esele biso di longeye Yehova loba tongweyana mwenge ebwe abeba dibongola jemeyala. Dibongola jemeyala lende Yesu dale dibamto njanula kisenamo bolongi bwa bosimako tonjanube yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko ninfes nisukan apoisotenge omuka adolinde bomanemba na botisa bena mbota na temna simo mayama tonjanube yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko. Bebisedi epasa boso mwemba lombi eyala emakwalana mbande ne alpha A na O ekwali Yehova loba nunye na nye nuta nu mende po nyangum. Amen. Bandolo o Yesu Kristo ben ngusabiala yena bewedite o solo moto o mulema yala bena bebusi loba o mudumbu bewele langwe ya owa oyesokango ye beyedi nje na amakwala no nika emembe wa olondolongo ebanja amungwane wa ojenge mamese mena wena no wele jongele na oben nde tobo tobo ojokwa yanga mamese mena osiben no ebanja obina mo loba adonga men onyola mese kaninya ya biala akwadi tena monde e a na o nje na yende bebotedi na su nde alangwa pe na monde e enga yapane kwa onyola tatan wakusanemo nde monde ata osonge bia na kiele nitombi etadi wengisan epolo eta mopende amende po oniponla usengite mo akwadi na monde nyangum omende jemba na tanda topea nginyao ni mabule oponla yese yeso tena nginyao ema bola ke ema bole yape ye tena ema bolea ke ebela bendena ebole wa tatan wande wanga membie nga ubeni onga ninginya tokem nga nginya ngonya wa ngewa mweya buka nyau nyamo nga nginya poni pepe nye nye wa museng buka nyau nyamo momene anamse eyalao otangalongola bonbunya otunala Yesu Kristo. Amen. Tete lobala ndedi na bolande wa masoma. Onyole yala obodino biso wenge e momele pete biso onyola nja weno. Na masoso mende oa na tongo na ye ne yala. Wongwa ne biso o dangwa na wonja. Wongwa ne biso o dangwa na kumba seto kumbelolo tonya pembisan. Wongwa ne biso o dangwa o di bielongo. Wongwa ne biso o dangwa o ngumango. Ngumango nyena ni malunda ende tongo ya na sengane lasu onge ya nyena nyende nyongo. Ya oliele bebukedi bongo ate ebanja wende lobala bebukedi oliele mo o monya bato babeboa olongela mikusa na bana banyuwe oleye mo tete mbasende mo babowedi mbo ateni mabele dina longo e obamse mo o tanga la mambo amasu ne kombo asu de tobotobo o mwimba mongo na ninsongo di wele o timbisele mo o nyola bwambwa bebukedi bongo o betemedi bese balongela su o dina la Yesu Kristu sangwa su. Amen.